a wedyn fy llygad ar draws y rhan gwyn gwaelod. Felly ni'n mynd i orfod wneud 1, 2, 3, 4, 5, 6 llinell. A dyle hwnna roi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 bocs. Felly nes i 6 llinell sydd wedyn yn gadael 7 bocs. A ni'n mynd i lanw'r ein mewn nawr, so i wneud C, ni'n wneud llinell, wedyn ni C fyna. A mae hwn yn troi rownd. A, yn lan o'r gwaelod, yr un peth eto, yn lan o'r gwaelod, W, triongl ar y gwaelod trwyn, a 2 linell yn dod o'r top. Un llinell yn dod o'r top, un llinell yn mynd o'r draws. Wedyn mae O a O, so mae eisiau allan nhw'n i fan hyn, so ni'n mynd i fynd draw a lawr, wedyn draw a lawr eto. A wedyn ni'n lliwio y rhan bach na, dyn ni ddim wedi defnyddio i mewn. So mae dyn ni cannwyll nawr. Cofiwch bod 2 yn gyda chi, 2 n. Right, nesa, ni'n mynd i wneud fy llygaid. Felly edrychwch, mae dyn ni bocs gwyddol o fawr gyntaf dyn ni, a bocs gwyddol o fawr eto. Wedyn mae gyda ni bocs, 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 bocs. Felly 1, 2, 3, 4, 5, 6 bocs sy'n siarad chi ar y gwaelod, gyda 2 bocs cyntaf rai eitha mawr. Felly nes i 1, 2, 3, 4, 5 llinell nes i, so 5 llinell sy'n gadael 6 bocs. Okay? I wneud fy, bocs cyntaf, draw o lan, a wedyn ni'n mynd i wneud llinell bach yn wneud yf. Mae mynd i fynd yn y bocs yma fel wnaethon ni'r lan fan hyn, so lan a draw, gan wneud yn siŵr bod nhw ddim yn cyffwrdd. Mae arall dyn ni fan hyn, so'n debyg i beth eithon ni draw fan hyn, ond ni'n mynd i ffitio'r mewn hefyd, felly ni'n mynd i fynd draw a rownd, na 1 O. Ni'n mynd i fynd draw a rownd eto, na arall. A wedyn, ni'n mynd i wneud yr yn y bocs bach sy'n ôl, so mae dyn ni fy ll, mae dyn ni gaid ar ôl, felly ni'n mynd i fynd ar draws, lawr a mewn. Ni'n mynd i wneud A, fel wnaethon ni gynne, lan o'r gwaelod, bwlch, lan ychydig a gadael bwlch ar y top. I dot, mewn, bwlch a cadw fynd, felly mae dyn ni I, prif lythyren. A i wneud dy ar y diwedd, mae eisiau triongl bach yno ni fyna, a bocs bach yno ni fyna. A wedyn ni'n lliwio'r bocs mewn, ni'n lliwio'r triongl mewn, a wedyn mae gyda ni cannwyll fy llygaid. A yn amlwg, unrhyw ddarn bach i chi ddim yn rhy hapus gyda, gallwch chi fynd drosto fe to ar y diwedd. Fel pob artist wedyn, falle byddwch chi eisiau arwyddo'r gwaelod. Dwi fel arfer yn arwyddo fe gyda yr pydja. Ond yn amlwg, gallwch chi arwyddo fe gyda chi'n eich hunan, neu i adael yn hollol blaen. Ond tra bod fi'n gadael i'n fi'n ddi a gwyn, yn amlwg fe allwch chi roi lliw i'ch llygaid chi. Ond cofiwch adael y gwaelod, y fy llygaid yn wyn, a byddwch chi'n lliwio y rhan sy'n dweud cannwyll, ym mha bynnag liw i chi'n hoffi. A sy'n byd yn bod, fe allwch chi wneud llygad bach arall i gyfateb y fe sy'n mynd y ffordd arall wedyn, yr ochr arall yn wneud 2 lygad, sy'ch chi moyn. Neu yn amlwg, cael pawb i roi llygaid nhw gyd at ei gilydd ar y diwedd, a cael arddangosfa hyfryd yn y dosbarth. Pob lwc!